Kedam tang patumi jangmipo niphai korhini arni Alangli Mukul kathar kechok klem kechok chelang Aphuthak Throksi Hamphang Asong Atum chelang Diphu Press Club Asaihem Along pherangke amai kangni. Labangso mai ke phapon Hamphang Asong Amen lake IYUKE Indigenous Youth of Karbi Anglong KAIPO Karbi Anglong Indigenous People ASYU All Student Youth Union UPKE United Petition of Karbi Anglong KYDA Karbi Youth Development Association UKYC United Karbi Youth Council. Alangli Labangso pherangke amai kangni pon kaningche pon atengke Karbi Arat mate Karbi Anglong kedo Arat atum anta council kachari atum aphanning ka jethe Nangji Abang Hamphang Asong Atum kaningche pon atengke lapusan amunit aphanke CEM EM MP MLA aphan kachuning rike arpu pen pasunsi prabjen pen soda kang sai en pon Nangji pusi Hamphang Asong Atum pen ningche pon lombajong pen nangkilo birta harsing ronghang news desk report pay news press club along biposi Hamphang Asong Atum dak resmi donang kong ma po alamang elalo patumi inut Karbi Anglong tunmas council long klem bom inut ACS officer mate Mukul kathar po aleng je Karbi Anglong Arat atum ningche thanai ke council henlo council along si kato kabe Karbi Arat Karbi det kerelo da Karbi Anglong ke do Arat atum council bhanse dipen lo council bhanse chelang prong lo nang parai nang pachi da council long sedolo lani ningche thengbong ta inut ACS first class Indian service angbong ke ACS ta isilo ison lo inut ACS officer jong si hele odrong polo tante Karbi Anglong Arat mate heme jangre te kokti ki tum komat phansi ninchi thedam nangla council pen se rengdun po ko mane bang sakuri long po ko mane bang kam longdun po pu ninchi the nai ke council hello sa council ke do ke the ding tum yong si hele ki open anun ban kedam tangani aport anun bani atum da dolo recent patumi head tame inut ACS officer Mukul kathar to munit ke hele ot si komane ban kether ke hab to koklo la so Aphuthak si itum strongly condemn lo organization ahin penke alangli lason claim ke Nangji Abang polo alangli ki duk kela ka pham kelang Nangji kerap Nangji Abang aning mesen Nangji Abang komane cholong ajar phan komane ki sung povan kerap Nangji Abang jong si hele pen therong polo tante dak do prong Karbi Arat to mate Karbi Anglong do akhai to me konasi ningchi thedam thai do langma pusi nitun tame kamang husi dolo ning duklo lapen strongly condemn lo nili UPK president penta ning duklo asi alangli kathar sangho phanke nili tumahin penta condemn lo nilam chancing ton kolo ta kechengsi nili ili tumaro itu malong non autonomous council mate akehai doktor Niram rong hang CM akehai alangli phan nili hin pen si chonengri mate niaklong pen alangli phan lamthi si pachni gang tung asona taxi council along abatai puason si udamang kok pocong namang kok kedam tang son asona thak homoisa mate asona thak station nangman erlo asonom adun thu dala sonlo non la amuk ACS officer akhai alangli Mukul kathar lasona taxi lit promopen pu langli puson taxi lit hingche thenai mate hime jangre tekok tiki klem dam kangtu tum an ada council chok haprong pulutangte alangli tum minut intellectual hack reset lang tum lasi inut ACS officer man pulutangte non la so te ke itum ko sonsi council on ngi thidam ta officer rom alang itum kolom ko jadi mangsi budan de alang itum long government pe lang license ahile pipen adra so ahile pen selang tum pene son mane chituning mane kether ke hap do pene dorkar lo pene so ahile chasan dut pene ko sonsi itum Karbi Anglong akhe
dak doplong tu an ke song si konsil long doplong han ni jo kha thai dopo pati ni the thai dopo bula so dong dam si nilhin pen ibu mang tu mang la lo si CM ke hai asap so konsil long officer kisiman officer honda check and balance mate la so hin ke la nungji phan tam nilhin pen ake hai CM sarakai phan tu ni report lo je ke bang jilang long la so na bang ke konsil long bang ke la so na homoisa jate ba doridat nangji tapi avedet nangji kali pulang te ini tu methang dak thek lo mang ke chelang mesan dai lo bene sampai acar pen ke bang nang ke lang tum ta chelang dak ji la pen te Karbi Anglong Arat tami council prasa council pan itu ning the thai be ji la si non ni tu pulang tu la so thak lo ni tum jongdam lo je non la so a press meet ke do ni tum la Hamphang song che tong pen je non lang ni kathar sang ho ke hai aphan je non ni tum advantage mate lang tum phan family matters long che jodun kali labang ning oi ri family tum tame je ni tum la bele ni tum la lang thar ki puruhum kar bok dun poson tame purial mate lang di ake hai mukul kathar asara khai tame lapang mathari sampai tum arona teng ben si lang dam lo chelang no da inut is Batak aprang si katu gawe media ko te injil atau press club long itu kahanga teng ba nang chitong ateng pa nang chitong lo kadu gawe phanta kardom paji lo kardom lasi bisi koi ni diga ninje Aphuthak ke lalo patumi incident laso incident Aphuthak bang lalo je hala non khi bom mukul kathar ACS mukul kathar ACS Aphuthak chini ye lasi alam bang la pulo Alangli kechok klem bang chok chede lo atumi head jitu ditung kethek long ba Karbi long ateng ba kadu gawe tu ta senior lo la so Aphuthak atumi jitu incident por bang ke la si Alangli nut ACS officer la person konane blank fair ki up umania phan ke training ka kuri la pen Alangli which is indisciplined la so Aphuthak bang ni tung da Hamphang Asong pen kadu gawe ben stame ni tung condemn lo strongly condemn and he should not continue such activities in the days to come. Lapen adun thu, ini tum Hamphang Asong pen puji bangke Alangli nut ACS officer pote discipline pig nangi. Lapen lan chota kalelang Alangli security weapons. Mate Alangli personnel jitu Alangli panda safety aphan. Alangli long jitu hodai ta Alangli long sidol ha sohor pumpa. Besi Alangli lahai blank fair ki ap tapen chenglo kaban. Lahai tani tum bangke condemn lo, sodak pen condemn lo. Lasi adun thu bang lalo Alangli tipi aphan which is a physically assault Alangli hoitu family matters ta hai itum bang family matters long chiyo funding hang he lapen which is out of family matters itum chiyo tunde hada khaso compound bang ke itum out of family compound sila solam ban ni puye bang ke kebang year ni solo aphan ati piaron ta hai ba omane akor piaron ta hai hala bang ke physical assault bang ke claim threatening usineli hin pen chuneli UKYC president Sonjo Jim, ini lang chelang si kantong. Kantong ini di pating gue ni tadi.